95 иеть истямо покш дата тешксты Эрзянь правда газетась. Весе иетнень перть редакциясо важодсь аволь вейке поколения журналистт. Весень сынст вейсэнди вейкесь, вечкевикс тевень топавтомась. Газетанть зярс аволь покш невтевксэнь коряс редяви, зяро мельстуиця вастовомат, содавиксэкс тейнемат ульнесть ансяк меельце иетнень перть. Весемесь те кулялопань эрямо пинге, конань ушодксозо вети ютазь пингень комсьвейкеце иес. Самай сестэ Московсо лиссь Якстере теште эрзянь-мокшонь васенце газетась. Ламо шкань перть чарькодеви, кода эрямосонтькак нолдавксонть ютасть ламо полавтомат. Саемга, меельце иетнестэ полавтовсь материально-технической базась, паролгадсь полиграфиясь, лиякстомсь форматось. Сеедьстэ газетась лисни изницякс эрьва кодамо фестивальсэ пелькстамосо. Редакциянь прявтось Николай Петрушкин тешксты, маласо шкасто ловныцятнень туртов арсеви од топавтома. Вейкешка кавтошка номерт истямо таблоидэнь формасо, паряк варшасынек. Мейле минь вансынек ловныцянть мелензэ, мезе сон ёвты минек ловныцясь. А паряк те формась сонзэ карми удобноекс. Вот истямо вот минек икелепелев арсеманок. Од арсематнень мельтнень эрямос топавтомо содазь лезды кеме ды виев коллективесь. Меельце иетнестэ редакцияв важодеме састь ламо од ломанть. Свал вешнемасо, эсь тевень содазь ды вечкезь кулялопань ветерантнэнь марто вейсэ анокстыть тиринь газетаст. Корреспондентэнек и одтнэ, и, кода мерить, ветерантнэ минек, умонь иень, конатне умок уш роботыть газетасонть, сынь, конечно, тень лангс покш, явить покштояк покш мель тень лангс, чтобы ютавтомс сёрмадовксонть, мертяно, материалонть, ойменть ды седеенть пачк. Сестэ сон карми интереснойкс, сестэ сон карми ловновицякс. Сёрмадомань тевс лезксэнь максомо свал анок Татьяна Ковалева, 32 иеть, эрзявась алтась редакциясо важодемантень. Монень савсь важодемс ломантнень марто, конат ютасть войнань пачк, Великой Отечественной войнань фронтонь пачк. Весе те сыретне ламо эйстэдест ульнесть кинь пельде тонавтнемс, ульнесь пельдест, ульнесь мезе марямс. Ученицасто мейле корреспондент или сестэ мериль литературный работник. Мейле отделэнь прявтонь полавтыця, отделэнь прявт, ответственный секретарь и остатка кемгавксо иеть ульнинь редакторонь полавтыцякс, главный редакторонь полавтыцякс. Минек тиринь газетась Эрзянь коммунась ульнесь 50 ведьгемень иетнестэ. Он истямо ульнесь, а течи он истямо. Современной, неень шкань, ловновиця, мазый, вечкевикс весе эрзятненень. Сонзэ ловны масторонь келес. Петр Зиновьев, Эрзянь правда газетань специальной корреспондентэсь, свал каштанчисэ корты вечкевикс кулялопадонть, редакциясо важодемадонть, лови эрямосонзо кочкизе виде кинть. Колсыгемень иетнестэ университетэнь Уральской университетэнь прядомадо мейле сеске помняса сынь те редакция Эрзянь правда, Варейкина Петр Прохоров редакторось сестэ ульнесь, вастыми лембестэ. И вот тень мерсь, давай роботамо минекеца, тень отдел Велень хозяйственного отделса работать васня. Сестэ ульнесь заведующий отделом Виктор Дмитриевич Ганчин. Вот с сестом он начинал аламонь-аламонь, командировка якини, тельняяк яксиник, кизнаяк, весь кине, сёксняяк, рудазняяк, роботаник, куда тевень содась, и кияк роботада эзиник пельк. Неень шкане Эрзянь правда газетань тиражось колмотёжа колмосядт ведьгемень экземплярт. Сёрмадстыцянзо ютксо кода региононок, истя и диаспорасто ловныцят. Секскак редакциясь а лоткси топавтозенть лангсо. Икеле ламо арсемат, путовкст ды изнявкст. Ольга Чернова, Андрей Клемантьев, Мордовиянь кулят.